Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũkwata mũthĩnzĩo kwondũ wa kwĩthĩwa neyo kaũntĩ ĩla ĩtongoetye kĩũthũkũmi kwa mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, ovisa mũnene mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Lawrence Maingi nĩwaweta kana ũsindi ũũ umanĩtwe na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Ngavana Wavinya Ndeti kwĩthĩwa yaĩlĩtye ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Maingi aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩsionĩ kya Masinga na vala waweta kana silikalĩ ya Ngavana Wavinya Ndeti nĩyĩyumĩtye kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte. Kaũntĩ yitũ ya Machakos nĩnanengiwe mũthĩnzĩo kana award ya ala mesĩ mũno ve institute yĩtawa Institute of Human Resource Management, na Institute of Human Resource Management no yũngamĩe mĩvĩa ya human resource kana ũvoo wa ĩla yĩtawa capital ya human capital. So human capital na athũkũmi na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na nĩũngamĩte athũkũmi Masakũ, kaũntĩ yitũ, ũtongoinĩ wa Ngavana Wavinya Ndeti, tanewa award ya kwĩtha ti the best county katika management ya human capital. Twalika kaũntĩ ya Machakos, ndiwetwa kwa vanini ta athũkũmi, na nĩ sure vaa ve athũkũmi matonya witness kĩu. Silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo mbee tũtanoka silikalĩnĩ ya Masakũ, athũkũmi maitũ ona mainethaa na medical cover. Athũkũmi maitũ mainethaa ona ĩla yĩtawa WIBA, Mheshimiwa Mwandi, syĩndũ isu nũsyĩsĩ. Na ka imagine, yu ta yu twĩna bill ya over 50 million ya andũ maũmĩie between 2013 kũkũvika before 2022, kana around there about 2022, nũndũ wa kwĩtha andũ asu maũmĩie me mawĩanĩ na mayĩĩvĩka nũndũ vai budget na vayaĩ insurance ya kũĩva andũ asu. So syĩndũ imwe ila situmie tũnengwa award nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu nũndũ wa kũete transformation ya mũthemba ũsu. Yu vai mũthũkũmi wa Machakos County ũte na WIBA, vai mũthũkũmi wa Machakos County ũte under medical care. O ĩla ve ngayaĩ mbingĩ no twĩw'aa ti aĩ tũyĩsĩ naĩ tũvingĩte metho, na ngayaĩ mbingĩ yĩuma nũndũ revenue ĩla yĩvo ti enough. Lakini tasyoka revenue tĩsyoka ũla mũvuko wa mwene nthĩ. Ngũlya aheshimiwa ala me katika national, silikalĩ ya national government ĩendee na support devolution. Ya support devolution more, counties iketha na more money, na iketha itonya kũ administrate syĩndũ mbingĩ kũ nthĩ, including development. Sometimes, o ũkaa ũkethĩa na mbesa mbingĩ syĩlika katika employment. Ona kau, ũmbanonĩ ũsu tũnanĩw'o twĩnewa award, tũnaĩ na principal secretary, na nũnaneneiwe syĩndũ isu, naneneiwe wa ghost workers. Isu syo syĩndũ imwe ila twenda kũimprove katika kaunti ya Machakos. Machakos vai ghost workers. Nũkũtavya vai ghost workers, nũndũ kĩla mũndũ w'onthe wa Machakos County aĩvawa kwĩsĩla payroll ĩla yaĩlĩte.